Barok ki dan haduk shispa kat nyongot ki kertong kabakan top ya nyongot ki kentai ki banyak kon nak arkunda tuli ki seed hakan ki election shaka Giant Hills Autonomous District Council JHADC kabanlong hak arpuai trik rempang. Kani kalawan long ru hadian balasyam babarok ki kot ki selajong kini ki kertong ki bianglut nadong syadong hakajing bishar kerteng kabolong hadian kajing kutno kapor thep kerteng hakalai trik rempang. Kiladon hadu nyopu sangot ki kertong ki banyak kun na ki khatanda tli constituency ki bahap hapo West Giant Hills District bat supply ngot ki banyak kun na ki shipo tli ki constituency ki bahap hapo ka East Giant Hills District. Kini ki nyongot ki kertong kenthei ki blami ya aireng ki long kakong banikas laban na ka Congress na Barato Mukro constituency, Empress Pala Congress na Saipung Narwan constituency, Violet Lingdo Independent Narembai Kliat constituency, Laspon Sul Simply VPP na Sutenga Nongkli constituency, Dewi Payatong Per VPP na Narpu constituency, Layawan Lam Jinghun Kenriam VPP na Mensu Nongjingi constituency, Batkong Darap Biang Muli VPP na Mensengat Khanduli constituency. Na barok ki arkundai tili ki constituency, kaseng NPP kalapenyeng arpo prangut ki kertong, ka VPP kalapenyeng na barok ki arkundai tili constituency, katba ka UDP khatnyongut ki kertong Congress khatkendai. Ka BJP bat ka HSPDP kalapenyeng dasan bat arngut ki kertong, bat kiladon haduk khatnyongut ki kertong Klemseng ne independent. Barok kilai tili ki jaka, kata ke Office DC Juwai SDO Civil Amrem bat Office DC Kliat hapo Giant Hills hakaba la penlong ya kajing bishar ya ki kot kisla jung ki kertong la sakhi ya kajing wan senran lang da ki babun ki patba na du ki long kemi ki rangba bat samla ki bayar risa na kebenta la ki jong ki parti ki ba ki kershan. Ka tarik bakat du ban weng kerteng kan long menta kasngi baar South Rik Rumpang katba ka tarik bakat du ban pelong ya kajing alap election kan long haga khat khandai Rik Rumpang haga por sabaje janmien. Ka jinga thap vote kan long hak arpu wai Rik Rumpang ba ka jing nyaw ya ki vote kan long hak arpu South Rik Rumpang.